Сы кості Комиын зільӧны быдтыны шобдӧлысь выль сортъяс. Таво найӧс кӧдзлісны Кулӧмдін да Сыктыв районъясын. Но кӧйдысӧ колӧ на бура тӧвйӧдны, сӧмын та бӧрын позяс стӧча шуны, лоас оз водзӧсыс тайӧ быдмӧгсьыс. Паськыдджыка висьталас Анастасия Михайлова. Тавося урожайсӧ колӧ на тӧвйӧдны, та вӧсна уна вося турунъяслысь кӧйдысъяссӧ колӧ бура весавны да косьтыны. Та серти ёна отсалӧ тусь весалан машина, мый вӧчлісны на кольӧм нэмся 87-ӧд воын. Сійӧс неуна лӧсьӧдыштісны, и со уджыс пуӧ. Так-то она в основном предназначена для... Тайӧ установканас позьӧ весавны сӧмын уна вося турунъяслысь кӧйдыс. Но ми мыйсюрӧ вежыштім, и ӧні татчӧ позьӧ кисьтны зӧр да ид. Медым гӧгӧрвоны, бур абу туруныслӧн выль сортыс, этша на сійӧс быдтыны, колӧ бура на ставсӧ тӧвйӧдны, видзӧдлыны, оласны-ӧ найӧ мӧд воӧдз. Та вӧсна выль сортъяс оз на ёна лысьтны ошкӧны. У нас многолетние травы. Ӧні видлалам турунъяс, мый пуктылім 21-ӧд, 22-ӧд, 23-ӧд воясӧ. Нӧшта идлысь кык сорт донъялам. Таво бура асьсӧ бобӧнянь петкӧдліс. 1 гектарысь 400 центнер босьтім. А Визинын донъялӧны Москва да Кировса селекционеръясӧн быдтӧм уна вося турунъяс. Тавося войвыв гожӧмыс турунвиж гӧсьтъяслы кажитчис, а со, шуам, шобді мыйлакӧ ыждалӧ. На Усть-Куломе у нас... Таво Кулӧмдін да Сыктыв районъясын медводдзаысь пуктісны шобдылысь выль сорт. Но эз ёна бура быдмы, важ сортъясыс бурджыкӧсь пӧ. Локтан воын тані мӧвпалӧны кӧдзны морков, свеклӧ да капусталысь выль сортъяс. Таӧдз кызвыннас донъявлісны картупельлысь выль сортъяс. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.